Аргунехь дӀайоьдуш футбольный турнир ю, тюнинг-ателье АМВ вай хӀокхунна спонсорш ду. ТӀаккха вай команда ю юкъахь ловзош. Шайна хьажа луург юххул иштта игра долчу хенахь, турнир йолчу хенахь, оха шуна хьалххе Инстаграм чохь хаам бийр бу шуна, шайна хьажа луург вогӀур шу. Цхьа хӀума эр ду ас вай кегийрхошка. Тхо кегий долчу хенахь иштта аьттонаш ца хилла, буьрканах ловза, тӀаккха тӀеюху форма эца аьтто хилча, чӀогӀа хаза а хеташ, буций гича а даже самукъа долуш Ӏийна тхо. ТӀаккха цундела, кегийрхой, аша хӀун де, телефонаш чохь эрна хенаш ца йойуш, хаза шайн спортий лела, футболий лела, кхийолу борьба, масане ю уьш. ТӀаккха эрна хан ца йойуш, шайна цхьа хӀума юьхьарлаций, оцу хӀуманна тӀехь и дика гена дӀадига. ТӀаккха оцу хӀумано шен цхьа стоьмаш бохьур бу шуна. ТӀаккха аша эрна хан йойуш, оцу телефон чу хьоьжуш шу Ӏийча, шу цхьанний хӀуманна пайде ца хуьлу.